orang lain selamat daripada atau orang lain merasa aman daripada bahaya keburukan dirinya. Inna syarran nas man wada'ahu nas ittiqa'a fuhsyih. Kata baginda Rasulullah, orang yang paling buruk itu adalah orang lain meninggalkan dirinya karena takut terkena bahayanya. Kali satu hari Nabi duduk dengan Siti Aisyah di rumahnya. Lepas itu datang seorang yang hatinya ada nifaq. Dan yang kedua, orang ini selalu kacau orang lain. Tak ada orang selamat daripada bahayanya. Datang ke rumah Nabi SAW, Siti Aisyah beritahu, ya Rasulullah, fulan bin fulan datang. Kata Nabi, bi'sal ashir wa ibnu akhil ashir. Ini orang memang perangainya jahat. Tapi ketika disambut dengan manis oleh Nabi, dia tunjukkan muka happy oleh Nabi. Tadi Nabi beritahu, Siti Aisyah nampak macam ada dua sifat yang berbeza. Tadi Nabi beritahu tentang keburukan orang ini. Yang kedua, Nabi tunjuk sikap baik layan. Setelah selesai, dia balik, kata Siti Aisyah tanya, ya Rasulullah, engkau tadi cakap tentang orang ini begini dan begitu, tetapi sikap kamu kepadanya adalah berbeza dengan apa yang kamu cakapkan. Dalam hal ini Nabi ketika bercakap tadi dia itu orang yang buruk adalah bukan mengumpat, tetapi tahdir, pemberitahuan tentang si fulan yang buruk itu kepada Siti Aisyah supaya berhati-hati terkena daripada keburukannya. Dan ini bahagian daripada perkara bukan mengumpat. Kalau mengumpat adalah menceritakan keburukan orang lain, tidak ada sebab kecuali mungkin untuk menghina atau saja nak mendedahkan keburukan orang itu mengumpat. Tapi bila mana ingin memberitahukan tentang orang ini berbahaya untuk berhati-hati, contohnya orang datang meminang kepada anak kita, kemudian kita bertanya kepada orang lain, itu si fulan yang datang meminang anak aku, macam mana? Kalau kita tahu yang meminang itu orang tak betul, orang kaki dadah ke, atau dia suka berbuat tak baik ke, suka pukul dan seterusnya, kenapa kita? Karena ini menjaga kehormatan keselamatan orang lain. Seorang perempuan datang kepada Rasulullah bertanya, ya Rasulullah, ada dua lelaki yang meminang kepada saya, yang mana satu mesti saya pilih? Ada dua orang. Kata Nabi, yang satu dengkul, yang satu suka pukul. Di sini Nabi bukan nak menunjukkan aib, tapi nak menyelamatkan orang. Jadi mendedahkan aib atau menceritakan keburukan orang demi untuk menyelamatkan orang lain tidak termasuk daripada hal yang mengumpat. Siti Aisyah tanya kepada Nabi tadi, kau tadi mengatakan demikian, tetapi sikapnya berbeza. Kata Nabi, inna syarran nas, sesungguhnya seburu-buru orang, man wada'ahun nas, yang orang lain tinggalkan orang yang buruk itu, ittiqa'a fuhsyih, karena khawatir terkena bahaya orang yang buruk itu. Artinya apa? Nabi jaga hati orang itu, karena kalau tak dijaga hatinya mesti dia kacau orang lain. Ya imma kacau Nabi atau keluarganya atau orang beriman. Baik dijaga hatinya, ini namanya mudara, menjaga hati orang untuk mengelak daripada bahaya orang itu. Ini orang yang paling buruk, kata Nabi SAW, yaitu orang lain tak merasa aman daripada kejahatannya. Idzan al-mu'min man aminahun nas. Orang beriman, kata Nabi, orang lain tak kira apa agamanya, aman daripada bahaya keburukan dirinya sendiri. Dan ini aspek yang pertama, kepribadian agung Nabi SAW, misalul khair, menyampaikan kebaikan atau mendatangkan manfaat untuk orang lain dan menolak keburukan menimpa kepada orang lain. Adapun daripada aspek yang kedua, yaitu sikapnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ini adalah amal istimewa. Ketika Jibril datang kepada Rasulullah memberikan tawaran kepada Nabi untuk menjadi Nabi dan Rasul pada masa yang sama, menjadi raja atau menjadi Nabi dan Rasul
dalam keadaan menjadi orang biasa. Kenabian dan kerasulan dalam sejarah kenabian itu ada yang menjadi nabi, rasul, raja, seperti Nabi Allah Sulaiman, seperti Nabi Allah Daud alaihissalam, dan beberapa anbiya daripada kalangan Bani Israel yang dengan kenabiannya dan kerasulannya mempergunakan wahyu Allah Subhanahu wa taala untuk disampaikan melalui kerajaannya, melalui kepimpinannya, seperti Nabi Sulaiman dan seperti Nabi Daud, di mana Nabi Sulaiman mentadbir bukan hanya manusia, jin ditadbir, syaitan ditadbir, pun juga hayawan ditadbir, juga angin pun ikut juga diatur oleh Nabi Sulaiman, diberikan kekuatan yang luar biasa. Kemudian baginda Rasulullah SAW bersabda, mengatakan, menjawab kepada Jibril, memilih untuk menjadi nabi dan rasul tapi menjadi orang biasa, yakni bukan raja. Isyarah kepada sifat tawadhu, merendah diri di hadapan kerajaannya yang maha raja subhanahu wa ta'ala. Memilih untuk menjadi nabi, rasul, tapi tawadhu. Tawadhu ini, kedudukan merendah diri di hadapan Allah, menjadi sebab terangkatnya nabi di sisi Allah lebih daripada Sulaiman, lebih daripada Daud, yang dua-dua adalah nabi, rasul, raja. Rasulullah, nabi, rasul, bukan raja, tapi kedudukannya melebihi daripada kenabian, kerasulan, kerajaan Nabi Sulaiman dan juga Nabi Allah Daud alaihissalam. Dengan apa? Al-ubudiyah, pengabdian diri, merendahkan diri di hadapan Allah sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadda'a rafa'ahu Allah." Siapa orang yang dia bertawadhu akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingin tahu siapa orang yang diangkat derajatnya oleh Allah bila mana ia sentiasa bertawadhu dan tidak menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain. Di antara tanda melihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Rasulullah, apa itu? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya, yang memperjalankan hambanya. Karena kita ada sebutkan memperjalankan nabinya, rasulnya, kekasihnya, wala rahmatnya, hamba, abdahu, subhanalladzi asra bi 'abdihi, maha suci zat yang memperjalankan hambanya. Tidaklah orang mencari nilai pengabdian, penghambaan diri di sisi Allah, melainkan akan semakin terangkat derajat keabdiannya di sisi Allah lebih daripada yang lain. Semakin merendah, semakin terangkat. Man tawadda'a rafa'ahullah. Tanda seseorang itu mempunyai sikap tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana menyikapi ketentuan Allah dengan ridha, dengan sabar, dengan menerima, dengan pasrah, walaupun dia tak suka, walaupun dia tak mau. Lillahi fil khalqi syu'un. Allah terhadap makhluknya ini mempunyai kehendak. Tapi kehendak itu kehendaknya Allah dan hanya Allah yang tahu. Hamba di dalam menyikapi kehendak Allah yang hamba itu tidak tahu, bila mana disikapinya kehendaknya Allah dipulangkan kepada Allah tanpa ada unsur tidak ridha, tidak puas hati, maka hamba itu adalah hamba yang tawadhu kepada Allah dan akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang penting tidak punya sedikit pun protes kepada Allah, walaupun apa yang berlaku kepadanya dia tak suka. Kita ambil beberapa contoh daripada sikap Nabi terhadap Allah Subhanahu wa taala, menyikapi ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Melihat dari antara doa yang dipohonkan oleh
Nabi kepada Allah, Allahumma wa ma qadaita lana min amrin faj'al 'aqibatahu rasyada. Wahai Allah, apa saja yang Engkau tentukan dalam qada qadar min amrin, segala sesuatunya, faj'al, jadikan natijahnya daripada qada qadar itu rasyada, baik. Walaupun yang menimpa daripada ketentuan itu tidak baik secara zahirnya lah. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu, mendapatkan mimpi. Apa mimpinya? Nabi bermimpi pergi Masjidil Haram bersama dengan kaum muslimin dalam keadaan mencukur rambut, yakni dalam keadaan tahallul. Setelah lebih kurang 6 tahun daripada hijrahnya Nabi tak nampak Ka'bah, yakni tidak datang ke kota Mekah, sebab sedang berlaku peperangan yang kerap terjadi antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin. Nabi tak boleh balik kampung, kaum muhajirin pun juga tak boleh balik kampung selama berapa? 6 tahun. Masa yang bukan sedikit, dan kampung halaman yang bukan sembarang kampung halaman. Kotanya Nabi Ibrahim, rumahnya Allah yang pertama dibina di atas muka bumi ini, ada kedudukan yang begitu dalam di lubuk hati para sahabat, apatah lagi Nabi SAW yang amat rindukan kepada Ka'bah. Melihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang Baitullah Ka'bah. Apa doa Nabi Ibrahim? Waj'al afidatan nas tahwila. Ya Allah, jadikan hati-hati manusia tahwi, ada kecintaan, ada kesukaan, ada kecenderungan kepada apa? Kepada Ka'bah. Doa Nabi Ibrahim minta agar supaya hati manusia ini seronok tengok Ka'bah, seronok datang pergi Ka'bah, suka kepada Al-Ka'bah. Itu doa Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina sallallahu wasallam yang meminta supaya disukai oleh hati manusia. Apa itu? Al-Ka'bah. 6 tahun Nabi tak datang menuju kota Mekah, maka Nabi bermimpi kalau memasuki kota Mekah dalam keadaan mencukur, yakni dalam keadaan tahallul. Cerita Nabi dengan para sahabat, kata baginda Rasulullah SAW bagi tahu, dan mimpi Nabi ini diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Mimpinya Nabi dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Diberitahukan kalau Allah telah memberikan mimpi kepada baginda Rasulullah, dan la tadkhuluna al-Masjidil Haram, kamu akan masuk Masjidil Haram insyaallah dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, muhalliqin ru'usakum, yakni dalam keadaan mencukur rambut, yakni kiasan kepada al-tahallul. Maka Nabi ketika bercerita, as-sahabat pun mendapat kabar gembira, seronok, khususnya kaum al-muhajirin, siap-siap untuk pergi umrah. Waktu itu saya ingat bulan Zulqa'dah. Saya ingat bulan Zulqa'dah. Maka Nabi SAW packing untuk pergi umrah. As-sahabat pun ikut, kaum muhajirin pun juga ikut bersama dengan Nabi SAW. Waktu itu hubungan antara kaum musyrikin dengan kaum muslimin sedang dalam keadaan tegang. Waktu itu baru selesai daripada peperangan Khandaq. Peperangan Khandaq, yakni hubungannya masih tegang, yakni peperangan dua negara yang sedang berperang belum selesai lagi, belum sampai kepada peringkat perdamaian. Nabi ketika berjalan sampai ke Hudaybiyah, tahu Hudaybiyah? Yang pernah pergi umrah tahu kawasan Hudaybiyah situ. Sampai di situ, sebelum sampai di situ, kaum musyrikin sudah dengar kalau Nabi sudah keluar daripada kota Madinah menuju ke kota Mekah. Sampai di Hudaybiyah, kaum musyrikin hantarkan utusan mengatakan kepada kaum muslimin, mengatakan kepada Rasulullah untuk tidak dibenarkan masuk ke kota Mekah, kalau tidak akan berlaku pertumpahan darah. Waktu itu Nabi sedang memakai ihram.
dan tidak membawa persenjataan untuk berperang karena matlamatnya bukan untuk berperang, untuk umrah. Lepas selesai umrah nak balik. Kata kaum musyrikin enggak. Masuk berlaku untuk Badar. Nabi hantarkan Sayyidina Utsman bin Affan ke Mekah untuk berunding, memujuk kepada mereka, memberitahukan hasrat Nabi datang hanya semata-mata untuk perang, sebagai merealisasikan mimpi yang dilihat oleh Nabi. Ini sekarang Nabi yang mimpi ini bukan sembarang orang. Nabi yang mimpi, mimpinya mesti nyata, betul, tapi berhadapan dengan masalah, tak boleh masuk. Setelah Utsman coba pujuk apa semua mereka kaum musyrikin, tak berjaya juga. Sampai datang berita Sayyidina Utsman bin Affan dibunuh. Kabar tak betul, informasi yang tidak betul. Macam zaman kita sekarang, orang itu tangannya gatal, kadang-kadang dapat info sedikit hantarkan WhatsApp terus. Tak dipastikan dulu berita betul atau tak betul. Data betul, oh minta maaf ya, hantar balik diperbetul kabarnya yang tak betul tadi. Makanya kan kalau nak menghantarkan berita info, apa saja info itu reconfirm, betulkah info itu betul atau kalau tak pasti, baik tangan ini jangan dihantar, diam.